Анатолий Мамонтовез пӧртэм нимъёсын вераны луоз. Нырысь ик нимо-дано адями, артист. Со быдэс улонзэ сценалы сётӥз. Калык кырӟанъя но эктонъя лулчеберетэз утён бордын тыршиз. Собере дышетӥсь, 50 ар ӵоже «Италмас» ансамблен кивалтӥз. Отысь артистъёслы визь-кенеш сётӥсь луиз. Нош Алексей Хитрин понна со атай выллем. Солэн верамезъя, нимысьтыз кырӟаны дышетскымтэ пияшез Анатолий Мамонтов калык артистозь будэтӥз. Тани 37 ар Алексей сцена вылын. Анатолий Васильевич мон понна луиз атай но, дышетӥсь но. Ми туж трос сюресъёсты ӵош ортчемын. Со туж тунсыко адями вал. Вот кытчы ке мукет государствое, тани Корее мынком или Германие, со шедьтэ вал со народной кырӟанъёссэс. Вот сыӵе солэн талантэз вал. Отчы мынӥськом, со кырӟанъёсты кырӟаськом ке за границаын, соос асьсэлэн шуыса туж шумпотыса озьы пумитало вал. Кылем арын милемыз туж шумпоттӥзы, шуэ Алексей Хитрин. Артистъёслэн куремзыя «Италмаслы» Мамонтовлэсь нимзэ сётӥзы. Анатолий Васильевич кивалтон вакытэ ансамбль Россиын сяна, мукет кунъёсын но тодмо луиз. «Италмас» быдэс Советской Союзэз концертъёсын ортчиз. Крезьгуръя конкурсъёслэн но фестивальёслэн лауреатсы луиз. «Италмас» ансамблез тодӥськом удмурт калык кырӟанъёсты, гуръёсты вӧлмытӥсь шуыса. Со понна Мамонтов трос ужаз фольклор кырӟанъёсты тупатъян бордын. Собере соос вылэ уно эктонъёс пуктӥзы. Туж трос Анатолий Васильевич лэсьтӥз удмурт калык понна, ансамбль «Италмас» понна. Вераны кулэ, что Анатолий Васильевич ансамбль «Италмасын» ужаз ӝыны даурлэсь тросгес. Анатолий Васильевичлэн ужъёсыз ноку но уз вужме. Та нуналъёсы но ансамбль «Италмаслэн» репертуараз соос пыро, и малпасько, котьку пырозы. Туннэ Анатолий Мамонтовлэн ар кисьтонэз. Дуннеысь югдурен валче «Италмасысь» артистъёс та дыре доразы пуко. Люкаськыса дано кивалтӥсьсэс буре вайыны уз быгатэ, но котькудӥз ас понназ одно тодаз ваёз. Озьы ик шаерысьтымы уноез улӥсьёс но. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».